Nute itna tawh kisai Lai Siangtho sungate simto ni. Isaiah a lian 66, a neu 13. A nu in a ta a hehnep bangin note kong hehnem ding a, note in Jerusalem khua sungah hehnepna na ngah ding uh hi. Isaiah a lian 49, a neu 15. Ahi hangin Topa in ama sung panin a suak a tapa a hehpih lo ding zahin nupi khat in ama nawi a teep naungek mangngilh thei ding ahi hiam? Paikhiatna a lian 20, a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Thuhilhkikna a lian 4, a neu 9. Na mit un a muhnate na nuntak sungun mangngilh kha in, na lungsim panun paikhia kha ding ahih manin limtakin ngaihsunin hoihtakin kikem un. Horeb ah Topa na Pasian uh mai-ah na din ni-un Topa in kei kiangah, leitungah a nuntak laiteng uh amaute in kei hong kihtak nading le amaute in a tate uh a hilhsawn theih nadingun keimah in amaute tungah ka thute ka zaksak theih nadingin ka kiangah mite hong khawmin hong cihna thu na tate uh le na tate uh tate tungah kitheisak un. Thuhilhkikna a lian 6, a neu 6 pan 7. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciangin, lampi-ah na pai uh ciangin, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Paunak a lian 31, a neu 25. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun ading a lung patau lo hi. Paunak a lian 31, a neu 28 pan 29. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kana hoih kuamah om kei ci-in a phat hi. Paunak a lian 31, a neu 31. A sepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Late nambat 127, tang 3na. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Paunak a lian 1, a neu 8 pan 9. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in. Tua thuhilhnate in na gamtat hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak ding hi. Paunak a lian 22, a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi maan tawnsak lecin a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Paunak a lian 23, a neu 22 pan 25. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Thuman, pilna, siamna, thu ngaihsut theihna lei in. Zuakkhiat dingin tuate pammaih lua hi. Ta hoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Piancil a lian 3, a neu 20. Mipa in a zi min pen Eve ci hi. Bang hang hiam cih leh amah pen mihing khempeuh nu ahi hi. Topa Pasian in mipa le a zi adingin savun puan bawl a, amaute silhsak hi. Johan thumna a lian 1, a neu 4. Tate bangin ka hong neih mite, a mantakin a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna lianzaw bangmah om lo hi. Late nambat 133, tang 1-na. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam. Sawltak a lian 16, a neu 31. Amaute in Topa Jesu umin, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng hi. Efesa lian 4, a neu 32. Khat le khat kihehpihin lungsim nem tawh na kihozaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Late nambat 139, tang 10 le tang 3 pan 14-na. Bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khui tuah hi. Kihtak dingin a kilawm na hih manin nang ka hong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah, nangmah in kei nong limtheih mahmah hi. Johan a lian 15, a neu 12. Note tungah ka hong piak thu in note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Johan masa lian 4, a neu 19. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Johan masa a lian 4, a neu 12. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Ahi zongin eite khat le khat i ki-it leh eite tawh Pasian hong omkhawm a, ama itna eite lakah a cingtakin a om ahi hi. Rom a lian 12, a neu 9 pan 10. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Galati a lian 5, a neu 22 pan 23. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukhamin bangmah cih thei lo hi.